We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul. My emerald island, in splendor called to you. Its rain-kissed village with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul. My emerald island, in splendor called to you. Its rain-kissed village with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul. My emerald island, in splendor called to you. Its rain-kissed village with love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul. My emerald island, in splendor called to you. Its rain-kissed village where love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its rain-kissed village, where love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. El mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mer tia el tobed el program er a TMC. Er chelecha el tutau, kede medengei el uasei a klukuk er a 26 el kebesengil a buil, e ng ngar er ngii a primary election er a state er a Ngerchelong. Tirka el teru el rubak el ngar tiang a bo ksiokai er tir a Kaya Mashiro, a ta er tirke el candidate el semeriar el mo governor er a beluu er a Ngerchelong er chelecha el kuk merael mei el eua el rak. Ngike el ta er a rubak el ngar sel bitang, a Denisio Mariur. Denisio Mariur a campaign manager er a Shiro. Me kuk tia el techall e kureng a suliu el mo mera el uasei ng sebeched el ousbech er a radio me a TV, mo mengedecheduch er a rechad er a Ngerchelong, wherever they are. Se mera er ngii a me sei a program er kemam. Se er a kim kot el rullii tiang a mle uldesuam me se ng bo lsebechel a chad el semeriar el mo er a ureor el buai. Di mer tiang mo dengchokl e mo mengedecheduch el ta el sikang e mo mengedecheduch er a rechad er a Ngerchelong el rokui. Di sometimes e ng ua ikel lolekoi a chairman. Ng meringel el tekoi a dorael a obliil, ng diak dodengchetid. Di ng meringel. Me tia el mer tiang e ousbech er kau a kmal ke melisiich er sel uldasu el uasei ng klou a belkul a TV me a radio me a modern technology er chelecha el beluulechad. Sebeched el di ngar tiang e ke mengedecheduch e a rechad er a Ngerchelong el ngar er a Guam me a Saibal me a beluu er a Ngerchelong me a beluu er a Oreor a sebechir el rongesau me mo sebechir el make up a mind er tir. Sei a klou a belkul. Kede mekerang e reach out er a remo er a everybody me ng mo sebechem el bo msengkio er a klukuk e ke medengei el uasei ng techa a kumerang el uasei a program er ngii a kired el ousbech er ngii. Me ak di nguu el mo er isei e me kudesiu a olkiung el mer kau e kmal kureng a sulem el ousbech er kau, me kureng a sulem e kmal ungil tutau el bia kora kemiu. E de start er a program le kora sumari a kora sebechem el kmo e domuchel er a program er kid. E kede di rullii el informal me ng a lsekum ng kora mo er ngii a kerik ak di ng mo er a mlengel. Uaisei. Kmal ungil tutau e rubak. Oi. Er a domuchel e kmal di mo oureng a sulem, e kmal di mo oureng a sulem me a station er kau. el kilengei er kemam, ngosukemam el me er chelecha el sils e mo ketakl aike el kora kmal ngar er a rengmam. A kot e rubak e babu kusus, ngak a kmal di, tia ka ngodech el tekoi el bo kulekoi. Ak kmal di mo sus er a, kede ngar er a beluu er a Oreor me kusus er a Ibedul me a Bilung, a rokui el rubekul a Oreor me a remechesil, a rokui el chad er a Oreor. E ongerung a kusus el mo er a rokui el rubak er a beluu er a Belau, me a rokui el mechesil a beluu er a Belau. Te ungil sel tirka el rubekul a Ngerchelong, me a remechesil a Ngerchelong, me a rokui el chad er a Olbiil er a Ngerchelong, me a rokui el ngelekel a Ngerchelong, sechal me a redil. Tiang a rubak a tirka tedei el remurt, e kmal di osisiu a moktek er tir. Kmal di osisiu a moktek er tir el mo mesiou er a beluu er a Ngerchelong. E sengkio er a klukuk. Aki oumera el uase a sengkio er a chad a bla el kimei er ngii el uase ngak a mo sengkio er tiang. Aki kmal di olengit el uase bo lsebechemiu el chelecha el ulebongel e ki bo mdum e bo lengar er ngii a ki mnguu er kemiu. Me kemiu el ngar er ngii a omnguu er kemam. Aike el cheldecheduch el ki bo mdu el bo ledu ngka el candidate er chelechang a kmal, tiang e rubak a ngar er ngii a platform er ngii el uase ng ngeasek e semeriar, remurt el mo er tia el deruchall, mo mesiou er a beluu er a Ngerchelong me a rechad el kiei er a chelsel. Ngak a oumera er ngka el buik e le ngkang a mla mo betok el ki mo oureor el obengkel, el kirel a tekoi er a youth, me kirel a rengeasek. Me ak medengelii el uase ng mera el uchul me ak kuba sel tekoi el uase ng ngeasek. Tirkang a mekekerei el buik me te semeriar el dudu er a chad el uase mo kerang, mereched el mo er sel dolekoi. Sei kid a kumerang er ngii a uchul me ak mlo sel mei er a blik el dul uase me bo mngosukak er tia kid a kilengei el mo olengeseu er ngii, le kumerang er ngii. Me ng a rokui, ak medengelii el uase a rechad er a Ngerchelong el rokui a kmal di medengelir. Di sei kid el kulekoi er ngii el uase ak di odars a rokui, e ak olengit er ngii me mo sebechel el mo ikel rokui el soal, e a sengkio a klukuk. Me ak dirrek el kmal mo er tiang, e kmal di olengit er a ungil techall el mo er ngii, me a ungil sengkio, e budech, sengkio er a klukuk me lak a mengtemall, e delemolem a sengkio er kid me bo lecholt el uase ng techang a sebechel el mo orrurt er a beluu er a Ngerchelong. Sei kid a kuk kora di mle tekingek, me a tekingek el mo er ngii, ua open el kirel a buai er kid. Ia, kmal mesaul e Mario, e sei a kumdasu a rechad er a Ngerchelong el rokui a di medengei el uase kau a mla mtutk el chairman er a campaign er a ngka el buik me ng ka me bai dodersii a olkiung el mo er ngii me ng ua techellem mo mengedecheduch er a rechad er a Ngerchelong. Ak meskau aike el soam el taem me ke mengedecheduch el mo er sel ungil er kau. Me ng sulang e rubak. Ak di soak el mo er a cheldechedechal el kmal di oureng a saul. A kot e rokui el tekoi a doumera el uase doruul a rokui el tekoi e kmal di ultuil er a rubak. Me kede kmal di oureng a sulir a rubak er a uchelel a rokui el tekoi, klengar er kid me a delengchekled er a bek el sils. Me aike el kuk, kid el tia el mo oldars er a ngkled el mo mong, me ak kmal di oureng a sulir a rubak el kuk mo tutkii ngike el oumera er ngii el mo sebechel el sukutmeklii a beluu er a Ngerchelong er a merael mei el 4 el rak. Me ak mera el doureng a sulir a rubak, e a bo doureor. E a kumerang el uase ng di dirrek el kede kmal di ultuil er a ikel rokui el tekoi el ngii a mo deuil a rengul a rubak, e kede mo oureor a lsekum kede mo ngeltengat. Me ak kmal di oureng a sulir a rubak. Ongerung e rubak, udelei, ak kmal di oureng a sulir a sulem kom a studio er kau. Kom kmal mesaul er a techall el kora last day, e kora mle try el communicate er kemiu el kom mlo er ngii a techall el mo mlo sebeched el mei e kuk mo kmung a ikel soad el mo ouchais er a rechad er a Ngerchelong. Me a, of course, a rechad er a Belau a mo omes er tiang. Kede di ouchais er a bek el chad el uasei ngera ikel kuk kora belunguled el kekerei el chad e mo soad el mo er a otekol el omesuelbai er a tekoi er a beluu er a Ngerchelong. Me a dirrek el mera el di soak el mo, ngak a dirrek el sebechek el uasei klou el part er a klengar er ngak e udelei e mle kiei er tia el ngerongor. Uaisei. Me ak mera el oureng a sulel a rokui el chad er a Oreor el sebechek el uasei aike el duch er ngak el mo lmuut er chelechang el bla ktekoi er ngak kid a mengituk a mlai me a kumerang el uasei aika el duch el kngilai a dimlak ngar er a Ngerchelong. Ak mle kiei er a Oreor, e kora me ng mla er a beluu er a Oreor. Me aike el rokui el duch el kuk bla kngilai el me lmuut er a chelsel a klengar er ngak a kumerang el uasei ng delengcheklir a Oreor a kngilai me ak mera el oureng a sulel a rokui el rubekul me a chesil a Oreor, me a rokui el chad er a Oreor er a taem el bla kiei er a. E diak di kureng a sulek, ak dirrek el omtechei er tirke el chad er a Ngerchelong el dirrek el kiei er tiang e uchul a delengcheklir. E ng di mo mera el uasei a rokui el tekoi a ngar er a Oreor me ng, se me kede mera el mesaul el rubak er a rechad er a Oreor el kuk kora meskemam a techall er a ngodech el beluu e me kiei. E sebecham el mei a ikel uchul a ki bo mousbech er a ta er a klebesei me uai ngak el kuk omdasu a mo er a beluak, e ng sebechek el ngar er ngii el ulab el mo omesiou er a beluak. Ke mera el mesaul el rubak e aike kid a soad el mo melemolem er a cheldecheduch el dirrek el di mo ouchais er a rechad er a Ngerchelong el uasei, e kede mera el kuk a kekerei el chad e semeriar e ng betok el taem el kede ngchokl e kora omdasu se tiang el merael el sebechek el mo kudmeklii, ng diak. Di kmera el kora mlo omdasu er ngii, e uasei mla mo kora er ngii e kumerang el uasei ng kora sebechek el ngar er aika el tekoi el deruchall el buai, e ak klemengetel a taem el kuureor er a bek el sils me a tekoi er a beluu, ngar er aika el rurt el tekoi er a beluu me a uluureor er a state el 8 years, e kora mla mo medengei el chelsel a kabelment me a teletelel a lsekum kede bo ngeltengat e kede bo ng ua ngera a teletelel a bo dosiou er a rechad me a beluu. Me a dirrek el soak el mo ouchais a ikel rokui el kora soad el mo mengetmokl a ruchedel a beluu er a Ngerchelong a mla kudmeklii a master plan er ngii. Me sei kid el ngar er a platform er kid, sei kid a ua dekua ngiluu el mo priority. E sel platform a sel master plan a mla kmal betok a ngar er a chelsel. E ua el 10 years a sel plan a mle start a 2024 el mo 2034. Ua el bla lebo el 8 years a medechel er tia el master plan. Me ng kede oumera el uasei a lsekum kede mong e ng kired el mo omes er a chelsel, e mo mengetmokl e ng diak el soad el mo behind er a, e a lsekum kede mong e ng ungil a kidebii a planning commission, e oker a ikel detail el kora reng er kid er a chelsel a master plan, me te mo mengetakl el mer kid a lsekum kede mo ngeltengat e ng ungil a governor a lodengei a ikel kmal mle uldesuir a remember a planning commission, el uasei ngera sorir el ikel kmal omektek e kede mo mengetmokl er a master plan. Me kumerang el uasei sei kid a bled el er a platform er kid el ng milechoit a udoud e te oureor el kirel, e tirka el member a milecholemdasu er a 10 years er a Ngerchelong. Kid el lsekum kede mo dengchokl er a ikingel e kede kmal klou a kirel mo klou a temed el omdasu er ngii. E sel bo do mla ta el, mla oiuii a telkib er ngii me ak kmal kora mo understand er ngii. Mo a tekoi er a economy me a ua sales me a environment, betok a ngar er a chelsel el sebeched el uasei a bo dongetmokl, e ng di mo ruebet er ker el rokui el ngar er a platform er kemam el tedei el remurt. Me kede oumera el uasei a lsekum kede mong e sei kid a kot el bo domes er ngii, e kired el mo understand er a chelsel a master plan er a bo de start el oureor er ngii. E tekoi er a ua cheldebechel, e kid a kora mla er a chelsel a platform er kid el dirrek el mlo ta el kuchais el uasei ng mera el oumera el uasei a cheldebechel a klisichel a beluu. Me kede oumera el uasei a lsekum a kabelment a olengeseu aika el cheldebechel el smisichii a cheldebechel, e ng kabelment a smisichii a cheldebechel e ng kmal sebechel el mo mesisiich a beluu er a Ngerchelong a lsoad el meruul er a ngii di el ngerang, e kede kmal di mo er a cheldebechel e kede kudmeklii a tekoi el mesisiich e beot, e mo beot el kede betok el chad. E me a rechad er a omenged me kede omlo kora oker er tir el uasei ngera ikel sorir. Le ng ke medengei a udelel a Ngerchelong a kmal cheroid. Ng uluuchais el meringel a cheral a, el a cheluch er tia el Oreor a ngar er a 7. A deba Ngerchelong a ng 9. 9 dollar. Ng 8 dollar me a derengel. Me ng kmal miss el meringel a, e kid a kora omdasu el uasei ng mekerang a dolengeseu er a fishermen, le ng meringel a cheluch, e a bo dolterau er a ngikel, e ng dirk ngar er a 250. Me ng mla ngmasech a cheluch, ng di ngikel a sebechel di osisiu. Betok a dekora omes el uasei ng mekerang a dobo dolengeseu er a rechad er a omenged. Le tia kid el temed el oureor er a state, e kede kora dirrek el mle ta el bo dolengeseu er a chad er a Ngcheangel a mle ask er kid el uasei me di sebechir el otebed a state er a Ngerchelong el ngosukemam el mo nguu a torak el mo otak a dromukang el uchemam. Me ng a kora milsal el one er a kuk ngeso el mo er a rechad er a omenged er a Ngcheangel. E a lsekum kede dirrek el kudmeklii el mo er a rechad er a Ngerchelong, ng uasei me kede osiik a techall er aika kid el kuk cheluch el mei olengeseu, e sebeched el mo olterau er ngii el mo er a rechad er a omenged el iasui, me ng melemolem el di ngar er ngii ngka el cheluch e diak el bo le. I see. Ng di ngar er ngii a mo er sel ungil cheral el kuk diak el ua cheral aika el ngar er a station. Subsidize er ngii a government. Uaisei. Aika kid a kora sebeched el medengei el uasei ng cheroid a beluad e mekera dosiik a ngeso, ng di kede sustain er ngii me ng diak el kuk di mereched el mo kmeed, e diak el mereched el, tirke el mlo, tirka el meklou el chad er a, tia el rally er kid er a Ollei, te dirrek el sorir a aika el ua sambas me aika el bdelul a merael el mriid e kudmokl e rechad er a omenged a mle ousbech. E kid a tia el earlier kede kau story el terung el mesaod er a remekekerei el chad me a remeklou el chad. E sel debo er a active el fishermen, e te mera di meklou el chad. E te mera el mla mo ousbech aika el sambas, e sel meched a cheng, mo meringel er tir me ng ngmasech el mei er a tkul a cheldukl. Me ng mla er ngii a one er a kerir a klou el chad er a kim ngar er a Ollei el uasei, a sebeched el mo kudmokl aikei, me ng ua kmal oumera el uasei ng sebeched el kudmokl e ng ngar er ngii a sel mle sambas el ngar er a oketol a dirrek el miltemall me a kuk tirke el oureor er a state me aki mlo kudmokl. Ng mera el olengeseu er a rechad er a omenged er a lemeched a chedemei el oberad a cheldid me a domechais e ng kede ousbech er ngka el sambas el. Mitutorir. Uaisei, mitutorir. Me ng kede mera el sebeched el mesa el uasei ng ngar er ngii a remekekerei el buik el chad er a omenged, ng di a re active el chad er a omenged a kmal tokubets tia kid el meklou el chad. Me ng sebeched el uasei aika kid a kuk ngeso el kuk kede mo ngeltengat me kede mo, kede osiik aika kid el ngeso el mo er a tirka el meklou el chad er a omenged. E ngii a kuk tekoi er a youth e udelei a one er a kmal sebechek el uasei kmal one er a kora ak mla ngar er a chelsel, ak mla youth me ak sebechek el medengelii a beredel a klengar. E kid a kora mera el mo meklou el chad me kede kora sebeched el mo prioritize ikel, e mengoit ikel diak a ultutelel er a klengar er kid. E kuk orreked ikel meklou a ultutelel. Le uchul me kede mo kuk uaisei a sel demekekerei e kede, kid a tia el diak a ududed e di soad el mo meilil. E ak kumerang el uasei kuk me kede mo olengeseu er a youth e ng kede osiik a activity el diak el bo losiik a ucherolel a di omeilil. Te sebeched el kid a meruul activity er a bek el month, every quarter el. Me a youth a le ikel bek el omeilil er a chelecha el kuk kues er a Ngerchelong er chelechang a di tekoi er a omeilil el di mo olekngem a ududed er a weekend e merekong. E a deruul activity el state a provide a support er a youth. E kede, a rengalek a di merael el mo attend, e merael e dimlak a ngar er a 80 sel weekend. Me kede oumera el uasei kede mo sebeched el kudmeklii el uaisei. Me a ngalek a youth a diak lomdasu er a weekend er tir, e lomdasu se ng ngar er ngii a kosukau er ngak el mo weekend, el mei el weekend. Le ng kede omdasu er a weekend e medengei se ng ngar er ngii a udoud el mo kakar er ngii el lsekum kede tekoi er a omeilil. E a lsekum a kabelment a mo meruul a activity, e ng activity e sel sobecheklii a ngalek er a kuk diak di bo longoit a udoud el mo melim a rrom, ng ikel uchul a omeilil el mo temellii a klengar er a ngalek. Me kede oumera el uasei, aki mla er a omes a yakiu ngak me ngka el rubak er a kesus. Lsekum kede mo ngeltengat e kede mo melemolem aika kid el tekoi er a yakiu, e diak di le yakiu. Ng ungil a Belau Game every 2 years. Me ng ungil a chelsel 2 years e ng kired el mla kudmekl a tournament er a yakiu me a volleyball. Sebeched el meringel ngka el 2 years er a ikel rokui el bedengel a sports er a ngar er a chelsel a Belau Game. E kede oumerang sei kid, sel dekedmeklii sei kid e ng locha mo a rengalek a mo mechesang. E ongerung a ngar er ngii a osengelir a rechad er a beluu er a doruul a volleyball er a oketol. A rechad a mo medengei se a kuk bo domes a. E ngii a mo klou a bo doruul a activity el bo le active a beluu. E a rebeluu a mo active el uaseng ika kired el kuk meng support er a rengeleked el. Ng sebeched el mesa beluu el uaseng A parents a di mo kuk diak el push er tirka el ngelekir, e ng di diak a government a diak loruul aika el activity er a rengalek. E sel di lebo el kora lebo er ngii me a lak, e ng kora mo rengalek a mo osiik a rolel e. Ng ngar er ngii tirka el ngalek a belumam el mo er ngii a tournament er ngii el beluu me ng te bai osiik a rolel e mong. Me kede merael el oumera el uasei, a lsekum kede mengeltengat e mong, e ng merael el kired el osiik a ngeso me a activity el mo er a rengalek er a. E kede mla kora ta el doureor er a, kede mle youth rep el mo er a PNOC. Me kede kora mla ta el doureor el betetii a chad er a PNOC, me kede kora medengelii a teletelel a lsekum kede mo olengit a ngeso er a PNOC el support e olengeseu er kid er a, assist er kid a tekoi er a sports. E rubak e ng kmal di mengedecheduch el kuk ngar er ngii a ngodech el. A, dang, di mengedecheduch a korrenges. Ngodech el soam el oker e. Ia, kmal tirka el mechas me ng te kora mechas er a beluu me te dirrek el kora mo ta el olengit a ngeso el kirel a kuk tekoi er a mesei me a makit. Me ak dirrek el mlo merael el uaseng sel mle last el kudengelii el mle, se kmo mle sel mle title, ng kora mle festival, ng ngar er ngii a klel, taro festival, ng ngar er ngii a klel el ureor er ngii er a Ngerchelong. Me ng dirrek el mlo remechas a mlo sebechir el oterau me a meketengir, me a rokui el chad el ulumakit er sel taem. E chelechang a kede omes, kede omes er a beluu er a Oreor el night market. Me ak dirrek el kmal te ngar er ngii a uleker er kid el uasei, a lsekum ke mong, sebechem el mo meruul aika kid el ua night market, me a lechub e ke provide a olidiuul el oltak a marketing er a remechas el mei er a Oreor, a chad er a makit el mei er a Oreor, le ngak a bo kudengelii a renguk er a kekerei, ng ngar er ngii a ieng el oltak a chad er a makit el mei oumakit er a Blue House. El mo ungil a rael, me te mo start el ngar er a oltak er tir er a van el di milkolk e te tobed er sei, ng dirk, ng mla mo sebechel a aika el diak el four wheel el mlai el merael, ng di milkolk e ng telkib el soal 2 hours. Me ak mlo, me kede kora medengei aika kid el taem er a state el olengeseu er a rechad er a makit. Me kede oumera el uasei, a lsekum kede mo ngeltengat e kede mong, e aika kid a sebeched el lmuut el mo okiis e support er a rechad er a makit, el sebeched el ngar er ngii a makit er a Ngerchelong, ng di kede oumera el uaseng, ng diak el klou a okiak er a di chad er a beluu. Te sta a rechad er a sel tutau me se tir a rechad er a Ngaraard el mei osiik a makit er a Ngerchelong. Di dengar, di tir a rechad er a makit er a Ngerchelong el mei er a Oreor e ng klou a okiak, me ng mo sebechel el klou, te mo meruul a klou el marketing er a olterau er ngii er a. E tia kid el night market er a Oreor el kumes er ngii a, me a PBA a kumes e ng dirrek el merael el ungil. Techellel a kuk oterulir a makit el mo er tirka el mechas me a rechad er a rokui el chad er a makit. Me a lsekum kede mo ngeltengat e kede mo kudmokl, e osiik a rolel e kede mo kudmokl el mo olengeseu er a rechad er a makit er a beluu. Rubak, merael, me ng betok a uldasu el dirrek el sel bo kdengchokl e ngak me a rubak a uase kede kid a merael, kede mekekerei el chad, me ng merael sebeched el lsekum kede mo ngeltengat e mong, e aika kid el domdasu a sebeched el kudmokl. Ng di mo er a klisichel a bedenged me a uldesued er a bek el sils. Le ngak a mo tel melekoi er ngii er a kesus el kmo uase, ngak a kora feel er ngak el kora mla mo klou el chad el ngak a di mla mo factory el mekiis. E ngak mo uase, ng diak, ngak a ta er a klou el chad el di mechiual me suelb me ak, a dal e ka kuk urerem er a Ibobang a omes er a rengalek el mo tutau me ng ngodech a. Ng di kumerang e rubak el uase, sei kid el teleteled er a oureor er a bek el sils el mekiis a tutau el di, sel di milkolk e kede mekiis e omdasu a kuk kerrekerenged er a bek el sils me a delengchekled er a bek el sils. A sebeched el oumerang el uase kede nguu el mo er a kabelment e ke ng sebeched el di tutau e kede osiik a ngeso me a tekoi er a kerruul el mei er a beluu er a Ngerchelong. E rubak, ng mla mo 9 years er a kstobed el melim a rrom. E kulumerang el uase se er a chitii el tekoi e ng merael mla er ngii a change er ngii er a klengar. Ak mlo sebechek el mo medengei el uase ngak a kbekiis er a tutau, me a limis el betok el tekoi a sebechek el kudmokl er a chelsel a ta el sils. E se er a ngar er ngii el tekoi, ngak a tia el kirek el mo meruul er ngii el ngar, bo kuruul er ngii er a bo lekuk, e se er a milil er a klebesei el mo tutau, se tul tutau ak, me a kirek el cancel er ngii el ng di el sebechek el mo. Kumerang er ngii el uase ng tia kid a a kora sebeched el mo ousbech el olsisechakl er ngii er a youth el uase a lsekum ke metitur el ngar er ngii, a uchul me ak mlo choitii ngak el metitur el ngar er ngii. Le kuk ngii me a ududek, te omelii a delengcheklek er a blik, betok a ktemall me a urerek me ng sebechek el metemall er ngii. Ak mlo oumerang el tia el rally er kid me ak dirrek el mlo oumerang el se ng se er a kstop ak kora mlo feel el mo medengelii a belkul a tekoi el responsibility. Me ng mlo sebechek el melechesuar e mo medengei e mo mekerang a kudmokl er tia el tekoi. E sel kasus a ki mlo house to house, ngak me a rubak e ng ngar er ngii a mechas el ki mlo mesang. E ak uase tia el rrom, kau tia el plan er a weekend er kau. El kmal ngar er ngii a plan er a weekend er kau. Ng di se er a mo weekend e ngka el rrom a sebechel el di merael el mo priority er a. Ke no choitii se mle original e ngii a mla mo priority. Di ngii el mesiik. Uaisei. Me ng ak kmal sebechek el dengchokl e tia el taem el blak el bo lak kuruul er ngii el tekoi, ak kmal mo mechelaser el uase ngkang a kid a challenging er kid a Belau a tekoi er a drugs a chais. Ng di rrom a rediak lesang sei a kmal mekokil, ng di kmal klou el temellir a klengar er a rechad er a bek el sils el melim a rrom. Me kede oumerang el uase a lsekum kede kora mo ngeltengat e kuk mong e ng kede di mengedecheduch er ngii er a, kumerang el uase tia el di mengedecheduch er a rechad a di mo resist er ngii a bdelul a rechad. Tir especially the youth. Me ng soad el kuk ouchais er ngii el mo er a youth el uase ng alta ng kmal mo ungil omililem er sel weekend, ng di after sei e ng ke feel er kau el diak a ududem, ng ngar er ngii a omtilmelii me kuk mocha blals er ngii, ke mle accident. Ng di ika, kede kmal di kmung el mo er a youth e tir a di tir. Se klel obekuk el mei er ngak er a di milekoi er ngii el obelem er ngak el me klou a se. Ng mo klou el chad me ak di omeklatk er kau. Ng di sel bo temall a kmung a ngklel, ng diak el sebeched el mekerang. Kede di ouchul e merekong. Me ak kmal oumerang e rubak el uase tia el tekoi er a rurt el dengar er a chelsel el lsekum kede mo ngeltengat e mo soiseb a kabelment e a ta er a kmal mo klou, oumerang el uase klisiich e mo mesisiich el oureor er ngii a oureor el kirel a betetir a youth el olekebai er tir aika kid el omelim el rrom a kede olekebai e ng di ng ungil a cheldecheduch, a kumerang el uase a cheldecheduch a kirel di ngar er a delongeled a kid el kuk me tirka el mekekerei er kid, me te mo understand el uase ng mera el kora diak dodengelii sel kuk mera el experience er ngii a remeklou el uase ng ngar er ngii a lebo el temellii er a bek el sils er kid. Ia. El menguiu aika el news el kuk mlo eua a tuobed el kirel a tia el me dirrek el merael er a beluu el ngar er ngii tirka el meklou el chad el uase keiak. Le mo kora mle mla mo, ko dirk mekekerei el chad, el chad a diak a experience. Me ak kmal kora ngar er a sel diak. Kid a kumerang el uase kede kuk kora mo meklou el chad me kede sebeched el kuk kora di omes a tekoi e mla ngar er a chelsel a government me kede mo, kede understand er a system el uase ng ngar er a teletelel el oureor. E aike el kuk bo diak dodengei a kede oker, kede oumera sel diak el rokui el chad a di medengei el rokui el tekoi me ng kumerang el uase dengar er a chelsel a bo de government, tirke el kuk mo diak dodengei a sebeched el mo oker a remeduch a tekoi, e ngosukid er a tekoi er a chelsel a government. Uaisei, uaisei. Diak, a kurrenges er kau, me a le di intercept er kau. Sel program er kau er a youth a kumdasu e ng sei a alter er a mind er a rengalek el mo diak el sal semeriar el mo, le ng bo lak ngera el loruul er ngii te mo osiik er a rrom el mo. A lsekum ng sebechel el mekedmokl a program er a beluu a delongelel aika el Youth Week me a lechub e ng tournament er a national. E ng ngar er ngii a mekekerei el program er a state el every week. E me kede mo medengei el se te ngar er a bekerurt, me a rengar er a chad er a iakiu, me a rengar er a chad er a barebor, me a rengar er a meduch el mengikai, me a ngerang, e a rengalek a di tir el compete er a delongelir. A kumdasu e tir a ta er a kmal ungil tekoi el mera el uase ulekum ng sebechel a state el organize er ngii el mo uaisei. Le ng uchul me a rengalek a remurt el mo er a ta er a beluu, ng diak a program er tir er a belurir. Di sel debechel sils el ua mo er ngii a Olympic er a next month e kid a mla kaiterurt er ngii. Ngii a ulekum ng ngar er ngii a set el program er a state el lorurt er ngii a state, e a kumes e ng, I see. Oi, le ng kid a problem er kid er a chelsel a, diak kudengei el uasei ng problem er a, ng diak, ng di tekoi er a mekngit el kar me a tekoi er a omelim el rrom a kmal klou. I see. Kmal ngar er ngii a klou a, klou a temellii. Sei a ua priority er a rengalek er chelechang. I see. Le ngii el diak a activity. Me ngii a rengalek a bai mo osiik er sei kid el available el mo nguu sel temir, el free el temir. Me a kmal oumerang e rubak el uasei a lsekum kede mong e ng kired el mo mengetmokl a tekoi er a activity er a youth el ng, e le kid a di nguu se Belau Game a within a 2 years, e di 2 months before e kede start el recruit e practice. E kid a oumerang el uasei a lsekum ng soad a rengeleked a bo lemerael el mo meduch er aika el sports, e ng kirel all year round el di loruul er ngii el tekoi. A lsekum ng soad a te betok a rengeleked el mekekerei el kmal uasei ng soak el mo er a NBA, ng soak el mo er a, tirka omdasu a kmal meklou el tekoi. Di lsekum ng diak de help er tir er chelechang, e ng diak el sebechir el reach ikel goal er tir. I see. Me a kumerang el uasei ng, a lsekum kede ngar er a tekoi me kede mo oseched el ungad er a uchel, e ng sebeched el mo kudmokl a tekoi er a yakiu, e ng kede oumera se ng kirel di ngar er ngii a practice er tir a bek el sils el diak el bo el stop er a practice er a ngalek me ng sel lsekum ng mera el soal a yakiu, e ng mera el omelemii el mo, lsekum ng soal el mo er a next level, mo er a team Palau, e lsoal el mo ousekool a yakiu er a outside er a Belau, e ng kumdasu e ng sebeched el. Di kid a ua el di dolsisechakl er sel di temel a Belau Game e after e ng kuk di kid a mo choit. Mo choit. Ia, ua dam er ngak er a, ua dam er kemam er a Einer, Ngelbik a Beliliou. Se ngak a mle practice el 2 years el kirel a 2 minutes. Le ngii a mle chad er a track. Uase me a uchul me se er a uaisei er tirka el ngalek, ng diak el sebeched el di ousekool el di tela el months, practice tela el months, e kora e mo meduch el. Me kede mla oumera el uase a lsekum kede mo er aika el deruchall e ng kired el mo osiik a rolel el uase mekerang a youth a melemolem aike el activity er tir. Uaisei. Ng ngar er ngii a remechuodel er aika el beluu. Ngera uldesuem el kirir a remechuodel er aika el beluu? Ke mluut el uldesuek el olengeseu er tir. Oi. Ngera a remechuodel a kumtab er a remechuodel e te, ngera ke mle osengel a system. I see. Le ng mla mo diak el sebechir el provide er a ngii di el ngerang. Te di siungel e merekong. I see. Obomdasu, obom kelaki me ke mo mengilt me kora om take care er tir. Dirrek el sebechek el uase, kede kora mla mesa ikel kora mo struggle ikel ngar er ngii a rechad a oureor, e mo diak a ngar er ngii a mo diak omoit a urerir, le ng mo diak omes er a rechad er a blil, e stukin tirka el mechuodel. Me kede dirrek el kumerang el uase ng kired el kora osiik a rolel el uase ng mekerang a state a sebechel el mo siik a ngeso el mo ngosuir a chimo el blai el kuk kmal mla mo struggle er a se kid el, ua ikakid el kuk ngeso el omes er a remechuodel. Ia, already kede medengei el kmo ng se kid el kuk ngeso er a national government el tekoi er a udoud er a sel bek el buil. Ng kired el osiik a rolel el uase ng mekerang a debo dengeltengat e dmong, e kede mo osiik a rolel el uase ng kuk di ngeso, sel ngeso er a state el kuk di tobed er a state el diak el national, kede mo osiik a ngeso er a state el mo olengeseu er a remechuodel el kumerang el uase ng locha diak el bo el ua klungel sel el ngar er a national, ng di ng sebeched el uase ng kede mo osiik el mo olengeseu er a, el mo support er a sel household el ngar er ngii a remechuodel. A ta er a kot el klou el problem er a Belau er chelecha el sils e a kumdasu a kurrenges er a rechad er a national government me a rechad er a housing authority te mesaod er ngii. Ngera kora osengem el kirel a housing er a beluu er a Ngerchelong? Me mera el sel bla kisang er a tirka el di kudenteterir, ua meklungek me a remekekerei er ngak. Rubak, ak mle ta el kora kumes er tirka el bebil er ngak el te oureor, e ng di ng tekoi er a lease me a chutem a dirrek el mo meringel er tir a ngmai. E le aki mlo house to house er a kesus e ng ngar er ngii a dirrek el mle, e se ng mekerang a lsekum ke mo ngeltengat e mebong e ak kmal mla mo tela el rak er a kim apply a lease, e diak a kim ngai. E kemam a soam el eko kiei er a Ngerchelong, le ki chad er a Ngerchelong, ng di ng diak a techall me a uchul me aki di ngar er a Oreor. Me a kumerang el uase debong e ng kired el kudmeklii a lease, e mo merek el mo kudmeklii el mo ungil, e kora mo osiik a ikakid el tekoi er a housing el me, el mo er a rechad el ngar er ngii a lease er tir el. A last el omelemolem er a lease a locha lak el within 2 years ago, sei kid a kudengelii el. E tirke kid el, kumerang se tirke kid el rokui el milemolem er sei kid el ikang a locha dirkak a ta el chad el omekedechor a blai el me lmuut er chelechang. Me a kumerang el uase, a lsekum kede mo nguu a deruchall e ng kede mo kudmeklii a lease, le se er a declaration er kid e ng te ngar er ngii a mlo, ngar er ngii a blirir, e ng mo mekedechor a blirir a lease, a kmal meketeket. E ng di ng kuk rael a, me kede oumerang el uase a bo dodmokl er a lease, e kede kudmeklii a rael me a dengki, e kora mo osiik er a blai el me mekedechor er ngii. Ia. Aika ngar er a chelsel a master plan er a Ngerchelong? Oi. Aike el ngar er a chelsel a master plan er a Ngerchelong el rubak se be klou betok a ngar er a chelsel. Even me a mle ta el losaod er ngii a chad er a Planning Commission me aki ko mo kaderuakleng. Tirka even me a population me ng kirel a 10 years ng kirel a population er a Ngerchelong el uase, tirka de mla kired el oldurech er a rechad el uase me kom di omechell el. A, uaisei, uaisei. Oi, me a lechub e kom tirka el kiei er a ikrel a Ngerchelong a mo mei. Uaisei. So ngak a dirrek el di mo er a chelsel sei me a tekoi er a kerruul me a beches el siobai, e kid a ngar er a chelsel. Beches el siobai me a beches el ua a blai me a tekoi er a skuul. Ng ngar er ngii sei kid el dirrek el duk el uaseng ng diak el Palauan study, Ngerchelong study. El sel a 10 years e ng sorir el kudmeklii a Ngerchelong study el mo olsisechakl er ngii er a first el mo eighth grade. El ikakid el kuk tekoi er a Ngerchelong el story er a Ngerchelong, ua, uluk story er ngka el rubak el ikel rruul, ke medengei a rruul e rubak? Uaisei. E se er a rechad er a rtui, Katsusiskang e ng ak dirrek el mlo medengelii el tekoi el uaseng tiang a luru, mle mekdubech er a Ngerchelong. Me kede oumerang el uasei ikakid a locha mo sel part er sei kid el Ngerchelong study, ng te locha osiseb er ngak el ka mo medengei sei. E ikakid a mle teletelel a rechad er a omenged er a Ngeramong el ousbech el mengesokes a ngikel. Me ng betok a ngar er a chelsel a master plan el merael el betok el a bo de delay er a tel, se kumes er tel 10 years e ng a lak de start er chelechang e kede mo meoud. Kede mo meoud. E le kau kmal mla move el mo kiei er a Ngerchelong? Ng diak, me a blai a me a mo merek. Oh, I see. Mo merek me ak di ngar er a blil a mechas er ngak er a Imeliik. E sel bo lemerek a io a lak el month, a next month for sure, e. By the time a lsekum ke mengilt e ke kiei er a Ngerchelong. Oi, ak mla mo er a Ngerchelong. Diak a kumes er kau, ng ungil a kurrenges er a tekoi er kau, tekoi er a omenged me a ikel kmal mera el tekingir a rechad er a Ngerchelong. Tekingir a rengeasek me a tekoi er a rechad er a eai me a rechad er a mesei. A ku ngak a blechoel el oureor el obengkel a former minister. Ngike minister a kukau. Oi, tina, oi. Meduch er a tekoi er a omesei me a ngerang me a kumdasu e ng a ter er kemiu a dmak el oureor me a tekoi er a mekngit el kar me a tekoi er a omelim er a program. A kam kora, a kumdasu platform er kau is already set, ng diak a lmuut el. Ka bai mo mengedecheduch er a rechad er a Ngerchelong el uasei ngera te mekerang el oumera er kau. Tirke orrenges er kau er chelecha el taem. Oi. Oh, I see. Kmal ungil a ngka el rubak a kuk kora mong e kuk ta el lemeltii tia el pilsinged me ak mera el uaseng sengkio a klukuk, e ua ikel bla ledu chairman el uaseng, di osisiu a moktek er kemam el tedei. E ng di ngak a oumerang el kmo se ikel, tia kid el kuk kekerei el chad er kid a kumerang el uaseng mesisiich a bedenged. E ak kekerei, me ak oumerang el uaseng ng diak el sebechek el diak rengesii a klou. Tirka el se er a ki bo mouralii er a Ollei, ak uaseng ak mla mekerreu el obengkel tirka el obekuk. E me dirkak a ta el taem el bo kora medecherecher er ngak er tir, ikel tekoi el sel duk uasei aikid a kirem el mo kudmokl, ak mo kudmokl. Me a kumerang el uasei lsekum ak mong, e a rokui el chad er a Ngerchelong a di bo kurrenges er tir. Aikel sorir el el bo dongedmokl aike el ngar er a master plan el mo lmuut er aike el ngar er a platform er kid, di kumerang el uasei aike kid el sorir a rechad er a Ngerchelong a kired el mo kudmokl e rubak. Ng di, ng di osisiu ngii me aika kid el ble de ngar er a uralit e oker a ua tia kid el sambas. Aika kid a sorir a rechad er a Ngerchelong me a kumerang el uasei lsekum kede mong, e a klisichel a bedengek a sebechek el ouchais el uasei ng sebeched el kudmokl. E tia kid el bla dak, ng di kid a ngar er a dolim a rrom, sebeched el di tutau e kede mekiis el osiik a rolel el uasei ng ngerang aike el kirel el ungil bo dongedmokl er a bek el sils el mo sobechakl a klengar er a rechad er a Ngerchelong me a beluu er a Ngerchelong, e kede oumerang el uasei tia kid el klisichel a bedenged e kekerei el chad, e me sebeched el orrenges el te ngar er ngii a remeklou el chad el kiei er tia el beluu el kired el oker a uldesuir me aike el sorir. A kumerang el uasei a klisichel a bedenged e rubak tia kid a bo doba el oureor el dirrek el oumerang el uasei ak bai kekerei el chad me kede mesisiich a bedenged el kudmokl a ureor. A debo de meklou el chad e ng mo soad el di dengchokl e oldurech. E a kumerang el uasei a rokui el tekoi el mereched el mekedmokl sel omdelii e bekiis el kudmeklii, e ng sebechel mereched el mo tekoi. Me ak bai merael el olengit er a techall, e lsekum a rechad er a Ngerchelong a mo omes er tiang e dolengit el uasei bebeskid a techall, le ng sebeched el mo kudmokl aika el ureor. Ng di a kmal mesaul e a kumdasu er a rechad er a Ngerchelong a rruul el ngar er ngii a choice er tir. Se kirir a rechad er a Belau el rokui el mo medengei el uasei kede kakerous el chad e kakerous a uldesued, di ng di ua a moktek er kid. Me tia el mer tiang a klou a belkul. Kuk mesterir a kuk sel corner er kau el uasei ngak a kbo kmengilt el mo governor ak mekerang. A kumdasu sel kumerang er ngii el tekoi a sel techall er a rechad el rongesau e mo make a choice. Ke blechoel mention er a age er kau e ng di a kumdasu a constitution a require di mo 55 a rekil me mla mo klou el chad. I see. Me tirke el uasei ka kekerei el chad a locha bai mo ua klungek. I see. Ng di a llach me a llechul a beluu a lsekum 55 a rekil me ng mla mo sei e ng dang, mla mo sei e merreder a cheldebechel. I see. Me a lsekum ng okoua a rekil me ng tia a kmal klou el tekoi el sebechem el mo governor. Number two, kumerang a Kaiama a number one a number er ngii. Ngak a oumerang er a chimo el tekoi e Dennis Shaw el uaseng a rechad er a Belau a diak el sal ultuil, kede ultuil er a skuled me a llemesed. Ng di ngar er ngii a tekoi er a Belau el ultuil er a rechad er a blid. Ngak a medengelii a Siro el kot el mle ngar, ta er a mesisiich el chad er a beluu er a Ngerchelong. Aika dirrek el sebeched el omak. A rechad el mle mesisiich a rechad er a blirir a sebechir el ungil merredel. A lsekum a demerir a mle ungil el oungerachel er a beluu, e ng sebeched el oeak sei kid el kuk ta er a leen e uasei ngka el sebechel el rullii a lsekum ng semeriar. Me ak kora di odak aike, ng di a kumes er kau aika el rokui el bla mdung a iueklii a beluu er a Ngerchelong el rokir. A rengeasek me a remechuodel, me a rechad er a sers, me a rechad er a omenged. A kumes e ng diak a lmuut el ngodech el sebeched el. A tekoi er a housing a telkib el ultuil er a tekoi er a government. Me ng klou el problem er a beluu er a Belau er chelecha el sils, ng di a lsekum kede nguu el er a agenda er kau, e ng mo sebechel a ureor el merael. Sel kot el tekoi el kumes er ngii er a bek el sils el kuk di soak el ochotii a uldesuek er ngii, a out migration. I see. Te kot el betok el ngelekel a Belau a Dennis Shaw a itebetobed el merael. I see. Ng ngar er ngii a ocheliu el kudengelii el mirrael. Me a senator a kmal mlo simbai er tir. Le te mla mekedecherur a blirir el mo er a udoud a ta er a klebesei e te di decide di oterau el rokui el merael. Sei kid a dosiik a rolel e stop er ngii. Me ng a kumerang el uase kau a mla witness aika el rokui el tekoi me a uchul me sebechem el kmo el uaisei. Me kemiu el chad er a Ngerchelong a ng diak el soak el oldubech er ngkang, le ng diak el ungil tekoi a kuldubech er ngii, ng di kumerang el uase a tekoi el ledung a kired el remenges e kuk omdasu. Le tia el techellel el mer tiang e mengedecheduch er a rechad er a Ngerchelong el rokui, a kumdasu e ng step one er a transparency. Ke mekerang e di kau, aike el tekoi el mdung a bla rrenges a rokui el chad me ng diak el sebechem el mo omoket. Kirem el mo dekedek. Me ng kemiu kudersii a olkiung el eko er kau me ng kora mechar a last er kid me a lengar er ngii a dirrek el ongtim el mo er a rechad er a Ngerchelong. E de, Ng diak e, rubak, kmal mesulang. E a kmal di ongtik el mo er a rechad er a Ngerchelong a di uaisei el tilir a kot. Mla mo diak el sebeched el mo er a uldesuir a rechad. Aki kmal di mer tia kid e olengit a ngeso el mer kemiu a klengeltengat el eko er kemiu a rechad er a Ngerchelong el rokui. Me a rechad er a Ngerchelong el rokui el uasei, e olengit a klengeltengat er kemiu me bo lsebecham el. E se bai sel kot el ulebongel er a renguk me a uldesuek, me ngka el family, el chelecha el sils, e rubak, ak kmal di mereng a, ak kora di olengit a klengeltengat el mo er tirke el terung el remurt el di ua kemam. Adelim a governor er a sils, Dwight. Bo ngike el mlo sebechel el mengilt a bo doureor el obengkel. Le ng kede oba budech me a kltarreng, a chad er a ta el beluu me ng ta el rengud el mo er a bek. Sel lsekum ng diak el ta el rengud, e mengilt a chimong, e a beluu a meterakl. Le mo diak dorrenges er a ngike el dimlak doldubech. Ngike el dimlak doldubech. Sei kid a kmal di ongtik el mo er a rokui el chad er a Ngerchelong el uasei, e bai me donga budech me a kltarreng el osisebir a chelsel a beluad. Lak a ngodech el ngar er a ngklel el kerior me a teletael el mo, mekngit el teletael el mo tmuu er a chelsel. Sei kid a kora di soak el dulii el mo er a rechad er a Ngerchelong er a mo ulebongel. A primary election er a Ngerchelong a klukuk. Ng ngar er ngii a central box el ngar er a Oreor, e? Oi, me a election commission. Election commission. Me a rechad er a Ngerchelong a mo sengkio er a Ngerchelong er a klukuk er a. E siokel a reterung er tirka el tedei. Le sengkio er a Ngerchelong a mo er ngii er a sel general election a mo er ngii er a ongeai el buil. Me ak di melek, ak di me kmo ikel tekingel a chairman er tia el campaign. Ng kirel ta el ngud el ng tia dirk beginning. Ng kired el osiik a rolel e ng mo cherrungel a beluu er a Ngerchelong el sikii a omtechei er tir me a kumtechei er tia el blai, omtechei er a tia el TMC e mereng a sulem e candidate e mereng a sulel a campaign manager er kau. Ngak a kmal oumera el uaseng tia el TMC a kot el important el tekoi el doruul er ngii me aika el radio station me a communication er a Belau a el ak medengei el uasei, sel bo lemerek er chelechang el mo lmuut er a klukuk e ng tedobech er a Ngerchelong a sebechir el mesekau. Sebechir el rongesau. Me ke save er a temem e kmo mera el tekingem. Me ke mesterir a ungil techall me te mo sengkio er a klukuk. Ngak a omtechei er a rechad er tia el blai e mereng a sulir tirkang. E olengit er a budech e melemalt el sengkio el ua ikel tekingel a chairman el mo er a rechad er a Ngerchelong. May the best win. Congratulations el mer kau el mo sebechem el semeriar el mo governor er a Ngerchelong. E mereng a sulem e den el mo sebechem el support er a candidate er kemiu. A klukuk er a Ngerchelong a depend er a rechad er a Ngerchelong el rokui me di mer isei. Ak kmal mereng a suliu. E sei a mle kedeb el program er ngka el Rulbuik el melatk er a klungiolel a Ngerchelong er a klukuk. That's all there is to it. Kom kmal mesulang e me ikang a Rubak a lomekngeltengat er a sengkio er a Ngerchelong me a rechad er a Ngerchelong er a klukuk. Kom kmal mesulang e sei a klausisechakl er a tutau. Ng diak el kausisechakl, special program. Free, we give our hearts to you, whether you're